Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai hechitkeu zie 23, rimai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Western Sumi Youth Front pechai pesu, Western Sumi Hoho ne sapdang ze tei'nsap kai ze, nga gai ze bam bau ne Sumi hezat kelei, hai nding sap ze, Nagaland Chief Secretary tage rang gai ze, KEV kelo lungria ge, mâ pethâu makbe gene ndampat kaibe kelo, Lamhai Namdi Village ze, pehitit zaine, kelobe lungge kanangbe tâtew ra rang gai de lei. Western Sumi Youth Front ne Nagaland sokri tage rangchi chiak kai ze, mâ pethâu makbe nai hingde makbe gene ndampat kaibe kelo, Lamhai Namdi Village ze, KEV kelo nai, KEV heram lungria gene, teni kak nai hapta kechum lung gene, tew kanrone lau ze rang gai de lei. Western Sumi Youth Front ne penui gu representation, Nagaland sokri tage pei gaibe ge sa ze, KEV kelo ne kahereube nai tewbe misongga lei ze, chuna kelo lung ze bambe, keraibe ting ge lungdau lakbe bam gene, bamdau dibe hangge teleupat kaibe ze, penui hezat gu paupaime ne hereu lei ze teleu gaibe kelo, tei'nsam mak tina, penui nzeng makbe tâtew de lei ze sa lei. Western Sumi Youth Front ne Nagaland sokri tage rang gai ze, penui ne KEV kelo ge daigum tak ne kakebuakpat mei belam, kaplingbe sam, tingnai mipui nsangne liapat bambe leisikum, newspaper nai, Nagaland Chief Minister tage peichang gai ra leisi, Dimapur Deputy Commissioner tage pelam pelane rangchi gaibe report pei gai nsui de lei kane, Government of Nagaland ne tingkum 2019 kum ge ncheukeu zie 25 ge samhepat kaibe teilung makbe nai, teitâtewkeu mak ze, KEV kelo gu heram lungria ge, mâ pethâu makbe gene ndampat kaibe kelo, Lamhai Namdi Village, teleu ra, Government of Nagaland ne pheu ze, Lamhai Namdi kelo ge, heki ramme teleu chu ra runne mak ze, Hetoi, Kekhoi nai, Vinheoto kelo ge du, hening lu nai keri helu ramme ge, heching bang ramme kuikeu ze, hezai makbe tâtew gene, heki ramme teleu chu ze, penui hezam ge, nzai kai si ze bam de lei ze sa lei. Western Sumi Youth Front ne sa ze, Nagaland sokri ne KEV kelo ge, ngkaupat meibe chika lu ze, pehî bambe ge, daigum tak ne, KEV kelo deu ge, tesi yi ze lung hegei tenai ze bam ra zai, pelam pelane tew'ntun rui gai ra, hekat tu tew gai mak lei ze sa lei. Zai Western Sumi Youth Front ne Nagaland sokri tage rangchi chiak kai ze, mâ pethâu makbe gene, ndampat kaibe kelo, Lamhai Namdi Village ze, KEV kelo nai, KEV heram lungria gene, teni kak zai hapta kechum lung gene, tew kanro tone ra hang rang gai de lei. Zai Nagaland sokri ne penui ne tew ra rang gaibe tew mak tina, Western Sumi Youth Front ne nalangbe tew ze, penui paupai sie ge daigum ze, penui kedei nai heram, gum gai ze bambe tak ne tatkeu gu lei ze sa lei zai. Aime leine, ki kesiapatbe Nagaland sokri ne pechuk perit lu kam gu lei ze sa lei. Tamenglong District Headquarters hangge railangbe tew ze, Mem Heuda benai penapeu Mister D Komong ne Vestige, Drive Level Capacitance Profiling, DLCP meru zubegi lepat kai de lei. Aipau Vestige DLCP Tamenglong hangge lepat kaibe tariam ge Tousem United Baptist Church, TUBC Tamenglong gu Pastor Reverend Doctor Heurai Riamme ne kelum gai zai hinam gai de lei. Zai Vestige DLCP Tamenglong teichu ra inauguration ribbon cut tew gaibe peu ze Mister Kiram Pame, Star Director, Vestige Marketing Private Limited ne kakrabe phaipoine samtibe du gai de lei. Vestige gu lam kecheîne chi gai ra Vestige ze haimena hangge opportunity peibe platform akat lei, lesichime chimakme sa mak, kechîng hename sa mak ze, haimena mi gu career teleu dau buibe platform akat de lei. Zai daily uses nai nsangne anui ringting ge teimak dau lakbe kero nai, anui nai nsangne miramme gu meru zubeki ne lu ze bam ra sone, mi gu ID teleu lu ze, mi karune mi gu business build tew ze, mi karune mi gu business ge invest tew gai ze, mi gu career teleu lu ze, ziemmena hangkat chang dau buibe platform akat de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Manipur dei ge hezat kecham kechambe lung ze bambe ne, katne kat ze hesuing kansam ze, lung hegei nai ze bam ra tew kelei ze, nteumena tage kem gai de lei. Aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne anui Naga gu leaders nai Zeliangrong gu baudi pei Athon Abonmai gu first death anniversary, Athon Abonmai chai dibe tingmik pana kahi chang kadaibe ge ningtau gaibe ngi Tarung Village ge tatkeube ge nteumena bambe suage sap ze Naga gu leaders Athon Abonmai du hezai makbe tatew gene tewchat kaime dui du kapelingbe gene samram kanze gai gu lei zaine aipau case ze National Investigation Agency, NIA ne pelam pelane kathai gut ze case tatkeu la lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Athon Abonmai ze keraibe ting ge anui Zeliangrong baudi Assam, Manipur, Nagaland gu pepeipeu president tew gaibe peu de lei zai, tettibe tingkum 2021 hechitkeu zing 23 mai ge NSCN-IM ne athon abon mai du tuitat lu ze tewchat ni de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne sa ze athon abon mai du pezai makbe gene tewchat kaibe ze pethâu mak lei zai aigumbe kesiabe pat kena mak ra zai mâ pethâu makbe gene herensi ze tew'nsiabe du tei'nsap zat mak ku lei ze sa lei. Zai keluabe lungge athon abon mai zi ne Memorial Park teleu chu ra Manipur sokri ne kanangbe ta ramme tewgai kam gu lei ze Manipur Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ne zinai hechitkeu zing 22 bamai ge rangchi chiak kai ze Naga political solution nâlangbe ’ntuinrui ra bam di na, chuna Nagaland kedei ge sokri pung ze bambe bau United Democratic Alliance, UDA government nai Government of Nagaland ne penui ne penui tâ pengeu gene tew'nsau gai gu lei ze sa lei. Zai Naga political solution ze anui Naga hezatme leine hangge perachi ngau ’ntuinrui gaibe, haimena ne hengeu tew dau buibe nai haimena ne pheu gai dau buibe, aime leine kairua kam gai ra nang lei ze sa lei. Aize Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Nagaland Assembly ge sa ze, Nagaland government ze Naga political issue deu ge NSCN-IM zai NNPG nai Government of India chuna riâ changbe deudam bambe kiangna gu mak lei kane Nagaland sokri ze aipau deu ge tâtew seu ra tewgaibe bau lei ze sa lei. Union Home Minister Shri Amit Shah ne wangrabe hebaikeu zie 7 ge Himalaya himlo longria ge bambe heram Sikkim ’ngkiatat gu lei ze sa lei. Union Home Minister Shri Amit Shah ne Sikkim heram ’ngkiatatbe ge Sikkim peram pezatme wangdui lu ze deudam sam gaibe Eastern nai North Eastern Zone Direct Cooperation Conclave lepat kai gu lei ze sa lei. India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne wangrabe hechitkeu zie 27 dam mai ge kerabe ting ge Japan kedei gu baudipei Prime Minister Shinzo Abe gu kechai kambaibe tâ du hangge kezau gai gu lei ze Japanese media nai Japanese gu government official ne marasam pau gai de lei. Anui haimena ne chigai ra kerabe ting ge Japan kedei gu baudipei Prime Minister tewgaibepeu pe zi ne Shinzo Abe pa tingkum 67 peu du tetibe ’ndikeu zie 8 tingkum 2022 rimai ge Nara namdi ge Upper House election bam ra ziegene pe gu party Liberal Democratic Party hangge election campaign tat ze samsabe hige pechai ’mbia gene gimi kapi ze chai di de lei. Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne United Nations General Assembly kedeirei dei di gu baudipei nai pesuitewme ramme wangdui lu ze hedeudambe ki ge sa ze, Russia kedei ne Ukraine heram ge hemau mâ misongga tewgaibe nai hingdie teilet tibe tâ ramme tewgaibe ziegene Russia dei du kedeirei dei di gu hingdie ne sazai pei ra kie gai de lei. United Nations gu baudipei nai pesuitewme ramme du rang gai ze Russia dei du United Nations Security Council veto power rezie gene lutone lau ze rang gai de lei. Aipau chângge Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne sandu pat kai ze Russia dei gu sipai bau pechâng dezai hang himgaibe lak 3 reservistme du Ukraine kedeime tatpat ze hekeu zie 7 riâ Russia ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe ge Russia sipai bau du ngau gai ra hang sam hepat kai de lei. Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne Russia dei gu sipai bau pechâng dezai hang himgaibe sipai bau lak 3 reservistme du Ukraine kedeime tatpat ze hekeu zie 7 riâ Russia ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe ge Russia sipai bau du ngau gai ra hang sam hepat kaibe dau lak lei zai pheu lak lei ze demonstrator mina chang chang sime ne Russia dei gu namdi ramme ge penui lung makbe ramme tewlia gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze Moscow nai Saint Petersburg namdi ge protester mina 1300 sime du police ne tuin de lei ze sa lei. Associated Press News Agency ne marasam pau gai ze Moscow namdi ge protester ramme ne ’nsamrap ze samsabe No to war and life to our children herei ze lu gai lak lei zai anui na ramme lunghang lak lei ba rei hangge keringbe pei gai lau ze ’nteumena ne ’nsamrap ze kiapen sam gai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai ni me lei ’ndu tua de lei.